Extrait du poème de Ludovic Massé, Le sang du Val-Espire. Traduction bilingue de Patrick Giffreux. Ceret és el cor del Vallespir. I Vallespir, nom suau com una vall petita, tendre com un sospir, significa tanmateix vall aspre. De Nogareda a Palau, el buit té 15 metres d'ample. Aquí, el Tec, torrent caigut del cel amb els salts i els crits al llamp, toca terra i es calma. La muntanya esdevé turó. El Carpat s'acaba en Acròpolis. El pont que el dimoni agita febrilment sobre la falla entre el primer i el darrer pic de mitjanit destrompassa amb una arca un suprem vestigi de salvatgeria. Amunt és rudesa i provocació, mentre que avall és tendresa i mesura. Els jardins, els fruiters, les vinyes enceten la rodona. Un corrent d'opulència fuig cap a la llunania vers dels ribatges. Des del Pujol s'albira el mar, a raia grossa de tinta blava, tota fresca que no acaba de secar. Fa 40 anys, Narcís Pellicer s'estava a la casa dels Anglada, en el barri de la Vall, un apartat bastant ferestec, alçat cara al vent a la vora del penya-segat. Sobre el més baix dels reieixos, un ceret s'escalona i xerra, amb un xivari de colors i marees. Reina del Vallespir, que la vanitat dels nous rics i les facècies dels pallassos no es distreuen gaire de la serenitat i la gràcia. Ceret, Ceret, terret més vell del món, roques encadenades a les tenebres del temps, pedres borinades, històries, ermites i capelles, boscs i valls de fons, flors, nins i nines, sorgís amb espardenya i faldilla de l'abric tenebrós i del vel blanc de les llegendes. Ceret és avant tot el país de la gravetat i l'amor. Un indret famós de fidelitat i tendresa. Ceret est au cœur du Val-Espire, non moelleux comme un vallon, tendre comme un soupir, et qui pourtant veut dire vallée âpre. De Nogared au Palau, le creux a 1500 mètres de large. Là, le Tec, torrent tombé du ciel avec les écarts et les cris de la foudre, touche enfin terre et s'apaise. La montagne devient colline, le Carpath finit en acropole. Le pont que le diable jeta fébrilement sur la faille entre le premier et le dernier coup de minuit enjambe d'une seule arche un suprême vestige de sauvagerie. Et en amont, tout est rudesse et provocation. En aval, tout est tendresse et mesure.
Les jardins, les vergers, les vignes commencent leur ronde. Une houle d'opulence s'enfuit au loin vers les rivages. Du monticule, on aperçoit la mer, gros traits d'encre bleue toute fraîche, qui n'en finit pas de sécher. Il y a 40 ans, Narcisse Pélissier habitait la maison des Anglades, dans le quartier de Lalavaille, un écart assez sauvage dressé face au vent, au bord de la falaise, sur le plus bas des gradins, où serrait s'étage et papote dans un brouhaha de couleurs et d'eau vive. Reine du Val-Espire, que la vanité de ses parvenus et les facéties de ses bouffons ne distraient point de sa sérénité et de sa grâce. Serré avec son terroir le plus vieux du monde, ses rocs enchaînés à la nuit des temps, et ses pierres burinées d'histoire, avec ses ermitages et ses chapelles, ses forêts, ses bosquets, ses vallons, ses fontaines, ses fleurs et ses oiseaux, ses garçons et ses filles, surgis en espadrille et en jupe courte du manteau ténébreux et du voile blanc des légendes, Céret est avant tout le pays de la gravité et de l'amour, un haut lieu de la fidélité et de la tendresse. Poemes dels bons temps, Poème de Pierre Camot. joventut. He nascut al país del ple sol i del vent, a les entranyes d'una vila catalana que llargament regaven els recs d'aigües vives i que resserraven els grans ombres dels platans. Els meus ulls d'infants molt temps per l'horitzó, de la finestra oberta a campanyes felices, només han tingut el dulç azul d'un munts de llum on no es fonien mai les neus radiants. He viscut com un déu, sota els sols ardents, que feien esclatar-me granes ben madures i per rajar mel d'or als fruits dels figuer blancs. Una ànima adora els teus suaus murmuris, feliç de dur en si tot l'univers sencer. Veu de la mar, o veu potent i melodiosa. À Louis Codet. Poème des beaux jours. Jeunesse. Je suis né au pays du soleil et du vent, dans les entrailles d'une ville catalane, que les ruisseaux d'eau vive arrosaient longuement et qu'abritaient de beaux ombrages de platanes. Mes yeux d'enfant n'ont eu longtemps pour horizon, de la fenêtre ouverte aux campagnes heureuses, que l'azur lumineux et doux de quelques monts où ne fondaient jamais les neiges radieuses. Comme un dieu, j'ai vécu sous des soleils brûlants qui faisaient éclater les grenades trop mûres et perler du miel d'or aux fruits des figuiers blancs. Et mon âme adora tes suaves murmures, heureuse de porter en soi tout l'univers, voix puissante et mélodieuse de la mer. Adapté de Frédéric Mistral par Jean Hamad, El Traballador.
sigui el pla, sigui la cera, serà sempre el treballador la riquesa de la nació. Cal que se treballi la terra, tant que del món no es veuràs pas la fi, caldrà que hi hagi bon pa i bon vi. Tant que del món no es veuràs pas la fi, caldrà que hi hagi bon pa i bon vi. Deixa-lo córrer per la vida, aquell que pensa s'hi fer ric. A l'hospital veuràs, t'ho dic, que a la fi tot això desfila. Més al campestre, un pobre home, veieu, és 100 cop més ditxós que no se creu. Més al campestre, un pobre home, veieu, és 100 cops més ditxós que no se creu. Qui se la passa més alegre, més lliure que el treballador, quan pels fronts corre la suor? Ei, tot descalç, balla solera, i per l'hivern, si cauen flocs de neus, amb pa i mofle, ell se calenta el peu. De Frédéric Mistral, l'ouvrier paysan. Soit à la plaine, soit à la montagne, le paysan sera toujours la richesse de la nation. Il faut que la terre se travaille. Tant que du monde on ne verra pas la fin, il faudra qu'il y ait du bon pain et du bon vin. Laisse-le courir par la ville, celui qui pense s'y faire riche. À l'hôpital, tu verras, je te le dis qu'à la fin, tout cela défile. Mais au champ, un pauvre homme, peut-être, est 100 fois plus heureux qu'il ne le pense. Qui donc mène une vie plus heureuse, plus libre que le paysan? Quand sur les fronts court la sueur, lui, pieds nus, danse sur l'air. Et l'hiver, s'il tombe des flocons de neige, avec de la paille molle, il se réchauffe les pieds. La sorcière de Josette Le Sueur. On l'appelait la Brune. Ce surnom tout simple désignait essentiellement sa peau mate d'un brun presque noir. Son visage sombre était auréolé de cheveux de couleur d'ébène, frisés de boucles abondantes et crépus. Peut-être une ascendance espagnole lui conférait-elle ce physique. Nul autour ne connaissait sa véritable origine. Elle vivait dans le vieux Céret, dans une de ces ruelles étroites qui font encore le charme de la ville. Céret était alors un gros bourg dont chaque quartier représentait une communauté. Tout le monde fraternisait. Les soirs d'été sur le devant des portes, des files de chaises basses formaient une théorie de voisins bavardant à l'aise dans la fraîcheur de la fin du jour. Les plus jeunes assis par terre promenaient leurs pieds nus dans l'eau du ruisseau qui coulait délicieusement le long du trottoir. Ces veillées agréables et spontanées donnaient le plaisir à chacun de rapporter les événements, les menus faits appris de ci, de là, parfois même de raconter la vie d'autrefois, où se mêlaient réalité et légende.
La Brune ne venait que rarement à ces rassemblements. C'était déjà une marginale. Elle avait épousé un compatriote, Georges, qui, en plus de son métier, assurait le rôle de pompier bénévole. Bien qu'habitant le quartier depuis longtemps, leur couple passait pour être original. Cette suspicion provenait des propos bizarres que tenait souvent la Brune. Elle prédisait l'avenir. C'est ainsi qu'à son diminutif banal, lui fut adjoint Brouche. En français, sorcière. Elle commentait les événements à venir avec un réalisme extraordinaire. Son langage, toujours alarmant, parlait de menaces de guerre, de l'exode des Français quittant avec leurs baluchons le nord du pays. Elle voyait se produire des luttes sanglantes dans les rues, des tremblements de terre. Les gens avaient peur de cette sorcière, peur de ses prédictions affolantes. Les enfants, les fillettes surtout, curieuses de ses dires, l'écoutaient troublées. Elle leur annonçait qu'un jour, les femmes s'habilleraient en pantalon, qu'on ne saurait identifier les sexes, qu'elles feraient couper leurs cheveux. Une véritable révolution, en somme. Tout cela paraissait tellement improbable, si loin de la façon de vivre du moment, que la plupart des voisins, persuadés que ce n'était là que discours de sorcière, refusaient sa compagnie. Certains pensaient même qu'elle possédait le moyen de leur jeter un mauvais sort. Aussi, quand un malheur se produisait dans une maison, le curé de la paroisse était appelé en hâte pour exorciser cette puissance du mal par une bénédiction des lieux. Et pourtant, force est de constater que dans ces divagations, il y avait une sorte de prémonition. Certains faits se sont avérés justes longtemps après. Était-elle une visionnaire ? Est-il possible de croire à des élucubrations émises par de simples êtres humains semblables à tous les autres ? La Brune s'occupa seule de son mari défunt. Elle installa dans la chambre mortuaire des bougies nombreuses, veillant son homme jusqu'à l'enterrement. Pour elle, cette disparition était logique, puisque prévue. Mais ce qui est paradoxal, c'est que la Brune affirmait que certains soirs, on tapait à sa porte. « C'est mon mari », disait-elle. Elle pensait le retrouver par-delà sa mort. Le cimetière où elle se rendait chaque jour était un lieu de retrouvailles. Persuadée que l'âme de Georges errait le soir hors de son tombeau, elle lui apportait des provisions, du tabac, du vin. Elle s'apprêtait à laisser de l'argent, mais se ravisait dans un sursaut de bon sens. Pourquoi cette attitude ? Était-ce vision de l'au-delà ? Folie ? La sorcière avait prédit que l'on parlerait d'elle de longues années après sa mort. C'est chose faite. N'est-ce pas encore là une de ces visions qui se réalisent ? À grand-père de Patrick Le Sueur. Souffrez que je vous conte une belle coutume, dite du pain d'oiseau. De retour du travail, grand-père, dans son sac, tel morceau de fortune, doit porter un quignon gardé pour le bercail. Lassé par le labeur,
dos courbé vers la vigne. Après un long parcours à travers le sentier, il regagne à pas lents le mas qui lui fait signe et se repose enfin de l'exigeant métier. Les enfants, 6 en tout, se partagent l'offrande en comprenant d'instinct quel élan affectif, pudiquement bourru, fait de cette provende leur manière de vivre un amour respectif. Ensuite, la veillée à chacun donne place, de même tous les soirs, s'activent des crochets, vives langues et doigts. Puis grand-mère, fort lasse, s'endort devant la bûche aux 1000 ricochets. L'heure réconfortante a marqué la mémoire, a posé sa tendresse au sein de rudes jours. Avec ces bouts de pain, ma filiale histoire n'a que faire des mots. Un seul suffit, toujours. Poème de Père Guissette à la poursuite de l'eau claire. Départ. La place du Castel soudain paraît bien triste, avec ses bancs déserts qu'abritent des tilleuls. Reviendra-t-il ce soir bavarder sur leur schiste ce grand-père accueillant dont nous étions filleuls? Parti sans prévenir. Fini son clair sourire, sa marche à petits pas, canne toujours en main. Je n'entendrai donc plus le cher passer revivre, histoire d'autrefois habillant mes quatrains. Du serré populaire, il était la mémoire, évoquant les métiers désormais disparus. Sandaliers et mineurs, bouchonniers, dont la gloire se manifeste encore sur les vins de nos crus. Je le vois au retour d'un brin de promenade. Pâquerette à la lèvre, intime sac au bras, ayant glané des fruits trésors de sa manade, les rapportant heureux vers sa maison là-bas. Sans oublier l'ami, nous poursuivrons la route. Se maintient à présent sans l'éclat d'une fleur. Que soit doux ton repos sous l'éternelle voûte, dont ta vie a clamé la joie et la valeur.